Croeso nôl I chi atgylch defaid swnllid tu hwnt erbyn hyn, elfen nhw mae 'da ni llongcylch o Wyneblas Wyneblas Caerlyr, a maen nhw yn swnllid, yn dyn nhw. Mae ambell un o'n nhw'n colli mames yn un ti. Ie, le. Mae yna 2 ar 15 di siŵr yn y ddosbarth yma, di. Braf I weld y ieuenctid yn cymryd at yr ywenau. O, da ni'n lwcus fel cymdeithas. Aelodau newydd yn dod o hyd, ynddi. Achos yn y cylch, byddwn ni'n gweud bod 99% bron yn bobl ifanc iawn, yn dyn nhw. Ynddi. Mae dda bod fi ochr yma I ffens tro yma. Mi fyswn ni'n drych yn hen iawn. Pwyso ar y ffens I ni. Ie, pwyso, Mae hwnna'n arwydd. A dyna ni wedyn y ddwy teip croes, fflir fyna, mae hi'n arwen yr un, fflir Pembac, Sirgar. Mae hi'n arwen un sydd wedi dod yn ail yn Sioe Ucheldir, a drychwch ar y lled sydd ynddi. Ie, ynddi, mae glampen fysa ni ddweud, ynddi, mae di prifio dda yndo. Ydy. Lle da, dyn nhw'n awr fyna yn Sirgar. Ffarm Odro I wych fel yma. Dyna cael ei sbwylio. Ffarm Odro, maen nhw'n gwybod sy'n mae tyfu porfa, dyn nhw, wan y teg. Maen nhw'n cael y dewis gyntaf, wedyn y buchod yn dod ar ei holen. O, sa'n gwybod, mae Carwen yn ymwneud yn gweud ar das I fod cael yr dewis gyntaf. O, ie. O, wedyn ni bod hon, ni wedi bod yn parlwr, siwt. Parlwr yn y tŷ. Smart iawn. O, mae yna newid. Fflir yn mynd lan un safle. Ond mae fe'n anodd yn dweud gael 2 deip yn yr un dosbarth. O, yndi. Rhan fwyaf o'r sioeau yn rhannu nhw, dyn nhw'n rhoi 2 dosbarth iddyn nhw. Yndi. Mae'r chnadoedd I mynd, mae gen I ddau, wedi I fyny yn Carlisle, ynddi. A mae'n gweithio dda, ddeud y gwir. Mae'r prynwyr yn cael mynd I un. Dyn nhw'n gorfod rhedeg nôl ymlaen trwy dydd. Le chi yn gwerthu'r rhan fwyaf o'r Wyneblas Caerlyr? Wel, lawr yn Bilth yma, da ni'n gwerthu yn y sel hyrdod. Diwrnod da I pawb cael dewis y gwahanol fridiau, yn dydi. Na, wastad wedi gwerthu ers 1980 di cefnogi'r NSM yn ffordd. Ond chi wedi bod yn cadw'r Wyneblas Caerlyr, mae'n bron I hanner cam mlynedd? Wel, ia, nhw agos. Bron? Na, di mwynhau efo nhw. Ond maen nhw yn bach yn soft, yn feddal ar brydiau. Mi oedd rei cyntaf ddoth lawr yr motorway o'r gogledd. Oedd hi'n un o las a y teip anghywir wrach. Ond erbyn hyn, da ni wedi dall, da ni'n ffarm goechel. Ie. Ac mae rhaid nhw fod yn galed, teip caled yn y ffordd, ynddi? A maen nhw'n fryd sydd yn hoff iawn o ddod â tipyn o oen. O, dydy 2 oen yr un i'n byd iddyn nhw'n achdi. Mae yna sawl yn dod â 3 a 4. Dyna ni de? Mae di penderfynu barod. Llanfwrchiadau chi? Sydyn, de. Ie, chi'n drydydd? Phil May yn gyntaf, a wedyn Griff Morris yn ail, a Ifan efo Owen Cernyw yn drydydd. Mae llongwychiadau chi'n cael sioe dda. Diolch yn fawr iawn. Fe'n dosbarth gref iawn. Wel, yn hollol, ie. Diolch yn fawr I chi, Elfen. A gael sgwrs gyda'r enillwyr o ddiadell Phil May. Well, congratulations. Were you expecting that? No. Oh, she is a beauty mind. Thank you. Yeah, stunning. Yeah. A lot of work goes into preparing these. Yes, yeah, it's all Phil. All Phil. We'll have to have a quick chat with the owner, Phil. Phil, congratulations to you. Well done. You've been working really hard with these, haven't you, over the years? Just a bit, yeah. Yes. How long have you kept them? Since the year 2000. Yeah, 24 years, isn't it? Yeah. A few years under your belt. Yeah, one or two. Yeah. Had some good times, though. Yeah. The great society to be in. What's so Fantastic. special about this society? Oh, everybody helps each other out, like, yeah. One big family. Treat everybody's... I'd trust anybody to show my shape. You know, they would trust me, like, lovely society. Yeah. Brilliant. Well, llongwychiadau mawr. Yeah, whatever you said. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, thank you.